Haleluia. A o agai atu ia Haleluia ia ma asesiga atu foi i Amerika Samoa. Ia faatalofa atu i laufanua ia pei uma le moli o le ava lea ua vaaia atu laufanua o le moli o le ava. Ia le Alii. Haleluia. Ia agalelei le Atua ma i ai le faamanuiaga a le Atua. Praise God. Ia nuu o Laulii Tutuila Amerika Samoa. Ia, ia le Alii. O, o, manaia le taatia mai a le gataifale ina ua vaaia le pē o le tai. E o foliga vaaia na, ia o le, o le taunuu mai na i fagatonu i le uafu. Haleluia, ma se vaaiga i vaafaguta ma le lalelei o le motu o Tutuila Amerika Samoa. Ia, viia le Alii, ua tatou i ai i le tatou polokalame o le ai mainu i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi i le aiga o le Atua. Ia, ua sili ane se isi po ia o pau foi lenei vaitaimi ua tatau ona polokalame i ai tele tatou polokalame. Haleluia, fia faasolo ma fia tuuina atu. Haleluia, lea ua vaai atu i luga o le matie lena o lo o tu mai le fale o le Kovana. Haleluia, ma gatai lea ua agai atu i ai. Haleluia, ia. Ia le Alii o lo o i ai le agalelei o le Atua i lenei vaega o le aso. Auina atu lau polokalame, haleluia, i totonu o lau fanua, ia, o lo tatou atunuu o tatou atunuu i Niu Sila nei, i Aukilani, ia viia o le maimoaga na faavaavaai i lau fanua. Haleluia, o si o tatou atunuu ma si o tatou motu tuatua o i o Tutuila Amerika Samoa. Ia ia i le agalelei o le Atua i faasausauga, ia po o maimoaga foi o lenei ituaso. Haleluia, haleluia. O le polokalame ai ma inu, ia maua ai foi sou toafimalie i lenei vaega. Ia pei ona e silafia mai ia o le ioe, ua tapena mai foi le iputi latou ia auā ia ia le la ua see mai pei uma lea ua ou vaai atu ma see atu i le mavalele i Aukilani. Ia, ia o le malu taeao, ia pei ona e silasila mai, ia o le, o le paipenu, o le paifala, ia o faina o le faatoaga a le agelu tau. Faina o le faatoaga a le agelu tau i ngā uta o Haleluia, o Manurewa i le va ma Takanini. Ia, e alu i luga le train a o lalo e pae ai le togafai o le toeaina alii. Ese le manaia, se agelu tau lelei le ia. E i ai foi o lo o fai ai foi le supo esi. Ioe, talofa isi, ia, pei o nai mea ia, ia a o agai mai foi ia, ia no le malu, tatou agai atu o vaiaiga ma vaitau mafutaga. Haleluia, e le o toe malosi foi se, ia o lo o faatalitali atu foi se taimi e sau ai se tatou supo, talofa Anatogia. Haleluia. Talofa atu i teine o le moli o le ava, Anatogia. Malo, malo i le aiga o le Atua le faamalosi, faafetai atu i auaunaga o lenei o lenei ao taeao e pei ona amatalia mai pea se pesega ma le upu a le Atua. Faafetai atu foi ia, Mar, ia Tiatia Maria Tiatia. Haleluia. Avatu le agaga faafetai o le tatou polokalame. Gata foi lea o le faletua ia Aniva, le faletua o Taefu, o le falefitu o le Hati Tagaloa. Ia, viia le Alii, faafetai le upu folafola a le Atua. Haleluia, ia le uma o atu i le, i le vaa i lalo le auala laupapa. Ioe, tele a vaa ia tulitulia mai ma opo ni vaa a tagata faama, tagata Haleluia, ave aumai ni pomu i faapā ane ni pomu i i. Lea ua matou fai, ia, lea, lea i tafatafa o le tano, o, o le, o le, o le, o le a le mea ingoa o le mea lea. Ia o le, o le taoa a. Ia le alu alu foi ia tano le taoa. Agalelei agalofa, talofa. Ia, talofa i si tuafafine, o le mata i luga o le vaalele. Matamataga atuga, le ma te le i vaaia i se mea taua o Palmerston North. Talofa atu ia te oe le tuafafine. Agalelei, ia Jimmy, J. Jimmy Brown Viliamu, talofa, talofa le uso. Ia, faafetai mo le faatalofa. Ia, ana togia le teine o le telefoni o le Vainuu. Ia, viia le Alii Malo mo le agai mai, faafesootai atu ia le tamaitai o le Maota ma se tatou tuafafine. Haleluia. Ia, ou te iloaina la e pisi a e fai ni ana faatau mo polokalame a fanau le afiafi a nanei. Ia, o le faatalofa atu na ma i latou uma lava o lo o mafai ona maua mai lenei polokalame, viia le Atua, o i latou uma foi o maimoa. Ia, o le, ioe, o le faatoaga lea a le agelu tau. Ia, o lea ma te, le a taumafai atu ai lenei au te ofo ae uma le, ae uma le tatou polokalame le i uma na ou, na ou aia nei. Haleluia, o le manaia o esi, pei ni esi afa foi ae fai mai ai ia, ia le, ia, ia le koko esi lea. Ia, faamanuia atu le Atua ia te oe i lenei vaega o le Haleluia. Ia, tuto silasila mai maualuga lenei mea e avatu ai maua e le agelu tau. Haleluia. Tai. Tai te ua pau atu se isi. Ia, haleluia. Ia, ia o faipula mai Sasaai. Na. E talofa tinapaa a malo foupaa viia le Alii o a mai oe le tinā. Ia, viia le Alii, o lo o i ai le agalelei o le Atua ia i maua ma le faatonu. Muli atu agaga o le Ia, o lo o momoli atu alofaaga o le tatou faatonu. Haleluia, le tama o le vaigalu. Ia, agalelei atu. Ia, agalelei atu le Atua i si o tatou aiga. Ia, share e le tatou polokalame ina ia o tatou toatele o le tatou aiga. O le fesili muamua agai atu Susana Fetalaiga, talofa, talofa le tuafafine. Ia, o pai solele lapo po au pai a. Te fai atu. O le pai penu, pai fala. Ia, vaiaiga ma vai taumafataga. Haleluia. Ia i ai foi ma koko esi. Ole, se i vaai ai le ola. E ma'i ai tagata alii pula vinaka. Ia, fakalaʻilaʻi atu, haleluia, teine lea mai le Broncos, ia, haleluia, o a mai oe ma le aiga, o a mai le faifeau, ia le Atua. O le tatou fesili muamua i lenei taeao, haleluia, o le tatou fesili muamua. Praise God, praise. O fea o mea nei na muamua tupu? O fea o mea nei na muamua tupu? Haleluia, na muamua mulumulu vae o le ausoo. Pe na muamua tatalo Iesu i Getsemane. Na muamua ia Iesu i Getsemane pe na muamua mulumulu vae o le ausoo. Ai mainu e mamao le ala. Ioe, ia le Alii faafetai, tuu ta ita i lalo nei te i ua tuu i lalo ta ita nei te i ua tupu se faalavelave maualuga le mea le ma te o atu ai. Faifai faalelei e maualuga le mea le i pa se mea alu atu i lalo se isi. Haleluia, o fea o mea nei na muamua? Na muamua mulumulu vae o le ausoo pe na muamua tatalo Iesu i Getsemane. Ai ma inu, e mamao le ala. Lea ua faapea mai ia le agelu tau, na muamua mulumulu vae o le ausoo. Aleluia. Ia, na ua le fiafia le, le aoao talu ai lou lea muamua mulumulu muamua faatoa tatalo ai mai ia agalelei. A malo faupaa mulumulu muamua vae o le ausoo faatoa ia faafetai tina talo. Susana Fetalaiga. Muamua i le mulumuluga ona tatalo ai lea. Ia, ia le Alii ua tali le tatou fesili, tali sao lava lena. Na muamua fai le mulumuluga faatoa agai atu ai Iesu i Ketesemane. Ia le Alii. Ia, o le isi a tatou fesili. O ai le tagata lea o lana mataupu tauave le satauro o Iesu Keriso e faapea ana upu, tau lava o le satauro o Keriso ou te mitamita ai. A o le mataupu i le satauro o le valea lea i e oi le malaia, a o le mana o le Atua i e ua faaolaina. O ai e ana Haleluia, nei sa afiafiga e uiga i le satauro o Iesu Keriso, po o lana mataupu tauave. Lea ua ta, ua, lea ua tali mai le, ia le agelu tau o le apostolo nu ese, Paulo. Ana togia ia o maea atu le tatou fesili nā mulumuluga o vae o le ausoo. Faatalofa atu le see mai o le tama Fagaaima lea ma le tama lea mai Amerika Samoa o Paulo le Aposetolo mai Fagaaima. Ia, faafetai, faafetai. Agalelei Paulo le Aposetolo, ana togia o le Aposetolo o Paulo. Ai mai no e mamao le ala. Susana Fetalaiga, sau le tatou tali o Paulo le Aposetolo. Toe tasi, toe lua ni tatou tali, ia ona agai atu lea o le tatou. Hallelujah. Praise God. Malo faupaa o le Aposetolo Paulo. Ua tali le tatou fesili. Sa o lelei tatou tali o le Aposetolo Nuese o lana matua tauave lea o le Satauro o Keriso. Haleluia, ua fai ma mea mitamita ai. Haleluia, e ui ina fesiligia e tagata po o le a le mea ua talai ai e lenei tagata le tagata oti, ae fai mai ia o le mataupu i le satauro, o le valea lea ia o i le malaia, a o le mana o le Atua ia ua faaolaina. 8:22 i Brisbane. A e le a foi le mea la oso a o sao 8:22 a lea ua 11:26 i totonu o Niu Sila ma Samoa. Aleluia, praise God. Ia, ua tali le tatou fesili o le aposetolo o Nuuese o lana mataupu a lea e lauga ai ma faalauiloa le matautia o le satauro o Iesu Keriso. Viia le Atua. Aleluia. O ai le soo na tu i lalo, o ai le soo? Aleluia, na leai soo uma a o lo o i ai pea o ia i lalo o le satauro o Iesu Keriso. O lo o tu e latalata ane i le satauro. Aleluia, ma fafine. Praise God. Lea na faapea ane ai Iesu, Maria, faauta i lau tama. O ai le soo lea? Viia le Alii. Ia, manuia foi le agai atu le faaauauina o galuega i lenei taeao agalelei. Malo faafetai. Lea ua tali mai ia ia Mike o Ioane le Papatiso. E ua tali mai Malofou o Ioane. Tali mai Anthony o Ioane. Susana Fetalaiga o Ioane Mailano. Anthony Tanawasa, Ioane, Malo Foupa'a, Ioane, Agelu Tau, Ioane le Baptiso, Susana, Ioane Mailano, Ana Togia, o Ioane, Aimainu. E mamao le ala. Ua tali le tatou fesili o Ioane e atalii o Sepetaio e ese Ioane le Baptiso, Ioane le Baptiso ua leva ona oti. E le i tu ai i Ioane lena. Ae le maualuga o le mea lea e alu atu ai le ma vaalele, o le vaalele lea e ave atu e le o le vaalele lea a alu alu i luga alu i le sami, o le manaia ia o le vaa lea ma te o ai. Ia. E le tele i se pito le maualuga o le mea lea ma te o atu ai. Ioe. Viia le Alii. Ia lea ua toe tali mai le aposetolo Ioane soona alofagia ia sao lelei. O ia lea, praise God, na faapea ane ai Iesu, talofa, faauta i lou tinā, ae fai atu foi lona tinā, faauta i lau tama. Haleluia, ina ua afa tonu le itula e 11 i totonu, haleluia, o Niu Sila nei o Tahuhu, ia, lea o lo agai atu ai le tatou polokalame, viia le Alii. O ai tagata i le feagaiga tuai ina oti e pei o le oti a Iuta? O ai tagata Aleluia! O le feagaiga tuai na oti e pei o le oti a Iuta. Aleluia! Maualuga tele le mea lea ma te o atu ai. Ioe. Ua ou tau le iloa faamatala, ou tau iloa fai ni fesili sole le mamao o le mea lea i luga. Ua lili'a lo ta tino sole. Ia o fale na e tuu mai, fale o le ami na e tuu mai, fale na papae na tuu mai lalo. Ia o fale na o le ami i totonu o Texas. Le utali mai Anthony Tanuvasa o Aitofele. O ai tagata o le feagaiga tuai na pei o le oti a Iuta, pule i lona ola tautau mai le laau ua manogi mai, ia na au toe faailoa lelei atu ia fale na o le, o le ami. Ia, faiga ana o auala i totonu i, ia matou i nei i, i Texas. Ia fai se tetele o auala. Le ua tali le tatou fesili. Haleluia. Le ua tali mai le tatou fesili. Anatogia o Aitofele. Ia, nisi na vaega, ioe, a le ave vaalele foi la le tagata o saosaoa. Anatogia Aitofele, Susana Fetalaiga Aitofele mai Saanapu, Malo Foupaa Aitofele, Anatogia a Aitofele, Aitofele mai Brisbane, Tamaloa Brisbane, mai le Agelu Sau. Ia, Anthony Tanuvasa le tama mai Fagaaima. Haleluia, po le tama o le pa Leona. Te le toe iloa po o toe ola ni Leona i le vevela o aso. Ai ua toe faafoi Leona ona o le a faaletonu le, le, le penisini ma le suauu. Ia, o lea ua tali le tatou fesili. Aleluia. O Aitofele, o le ata faalia na o Iuta i le feagaiga fou. Le tagata tau faalata, ia e pei ona i ai le faalataina e le tagata lenei o Aitofele o Tavita. Haleluia. Ia. Praise God. Ia, ai mai inu e mamao le ala. Faamalulu atu ona o le tatou taimi, auina atu ai le tatou polokalame ona o loina ai tuatuanoa. Aleluia, o maua ia na o matou oo mai i le ata na e tau tuuina i luga. Aleluia. Manaia le oneone. Ia, o le oneone na i Praise God, i tua i nuu i ei tua o i ni tua atu o nui o Masafau. Ia na, ia o, o nei, nei oneone na o nuu na o Tutuila, Amerika Samoa, o lo agai ai ai ia Tula, ma, Malao, ia, o ka se aulelei o nei motu sole ma nei. Na o lo o matou. O le tatou fesili e sosoo ai. O le tatou fesili e sosoo ai. I, ia le, i le malaga faatu, i le malaga, haleluia, faatupu a Iesu. I le malaga faatupu a Iesu, le a se vaega o le feagaiga tuai o lo o e vaai ai se ata mai le feagaiga tuai, feagaiga, feagaiga fou o le malaga faatupu a Iesu, na o ai ma taulelea e toalua, e tala le asini. Fea se vaega o le feagaiga tuai e te vaai atu e match lelei, haleluia, po o le ata lena o lo o tusitusia mai le feagaiga tuai, lea i le feagaiga fou e ala i le auina atu o tauleleai tatala mai le asini. Ia lea ua maoo mai luga le maatutasi lea. Sole. Tusa o le ata la i le feagaiga fou, la e nanā mai ai totonu le malaga faatupu, a la i le feagaiga tuai, a o le feagaiga fou o le malaga faatupu lena a Iesu Keriso. Ia lea ua Ia pei ia o le o le laau na na tu i luga o le mauga o Glen Eden po o Mount Rushmore ia po o ia po o fea lava o mauga na na tu ai le eleele lea. Aleluia. Ia, talofa i lau afioga le tamaitai o le Maota. Aleluia. Ia lea ua tali mai Tema o Isaako ma lona tama na o e e osi le taulaga i luga o le mauga i Moria. Aleluia, talofa atu a Fili, talofa atu Sister Liu, ia malo le pei au fai atu au support nei taeao ona o i ai nai fuafuaga e tele e fuafuaina mo le afiafi. Ae faafetai le usu, malo. Ia. Faafetai mo le faatalofa. Ia, lea ua mata mai le agelu tau o le ata o Isamaeli ma Isaako. Taimi na o ai e. Haleluia, na alu ai Iesu i lana malaga faatupu na i ai toe le ausoo na tuli e tala mai le asini lea sa tietie ai o le a se ata na faaata mai e le feagaiga tuai. Viia le Alii. Ia lea ua tali mai Ana Togia o Aperahama ma lona atalii o Isaako osi le taulaga i le mauga o Moria. Susana Aperahamo o lea Aperahamo lea na o mas e osi le taulaga iā Isaako i Moria. Ia, lea ua sau le lagolago mai Amerika Samoa le tama o le Paleona, ia po o le tama foi o le malae vaalele faavao Malo i Tafuna. Malo foupaa o le ata o Aperamo ma Isaako. Ia aua le onosai i le fale, ia po o fea foi se mea e fai le faatau, ae aua ne i faia se polokalame i luga o le auala faamolemole, ne i afaina o ala i tā tatou e tele vave tele taavale. Ia, viia le Alii, aua ne i faia se telefoni faamolemole, ne i afaina lo outou paia ma lo outou mamalu o lo o tatou i ai. Haleluia i le olioliga ma le fiafia o le faamanatuina o le maliu toetu o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Haleluia. O ai na muamua o mea nei? O ai na muamua? O ai na muamua o tagata nei? Na muamua fai Samasoni ma Faamasino, pe na muamua ia le tama o Kitiona. O ai o Kiti? Na muamua fai Samasoni ma Pe na muamua Kitiona, o ai o i laua na muamua avea ma faamasino, ai ma inu. E manaia lena le i ai a le avetaavale, ia ae faafetai, faafetai. Ia faatauga foi e lapataia lo outou mamalu ma lo outou paia o le se faatagi ula atu o le tatou polokalame ai ma inu ma lau, polo, ma lau ofisa faasalalau faifai malie le Aso Tofi. Tele tagata foi ua fuafua e malaga agai i Aukilani, a i Wellington, agai foi nisi agai i luga le South, i luga le North Shore ma agai atu i luga i Whangarei, ia, ia, ma nisi agai atu i nuu eseese i le itu atu i Saute. Faamolemole faifaimalie lou ala, faifaimalie foi lau faatauga, vaai foi tonu i lavea lau kololi i se isi, ia e le fiafia, ia faifaimalie lenei taeao. Lea ua tali mai ia Jema na muamua Samasoni, ia lea ua toe oso ese le tali lea. Aleluia. Ia, lea ua tali mai Ana Togia, muamua faamasino Samasoni. Jema Kitiona na muamua. O ai na muamua, o ai o mea nei na muamua, po ai o tagata nei na muamua fai ma faamasino o Isaraelu, o Samasoni po Kitiona. Ia o se vaaiga nai lau fanua o Salafai i le motu i Savaii, agai atu i le itu Asau, ese le aulelei o le motu a e le i taitai uma ona faatoa. Ioe. Susana Fetalaiga, Samasoni na muamua, Tema, Kitiona na muamua, Ana Togia, muamua Samasoni. Ana Togia, muamua Samasoni. Susana Fetalaiga, Samasoni. Tema, Kitiona. Ia, ia lili Anthony Tanumasa, muamua Kitiona. Ia na e matau atu o lea ua sau le pei lava o se mea o le faamasino e ono lea e apia mai ai Kitiona ae o tua atu le mataupu 12 13 o Samasoni. Faafetai. Faatalofa atu i tama o le laumua, talofa i lau susuga malo galue, ia faafetai foi mo polokalame faaauau a le tatou aiga, ae faafetai mo tiute ma faiva. Alofa atu i le faletua ia Tusi, alofa atu Lale, viia le Alii, malo lava le onosai lenei vaiaso. Haleluia. Anthony Tanuasa, muamua Kitiona. Anatogia na muamua Kitiona. Josephine Maria Hunt, muamua Kitiona. Ia, viia le Alii. Praise God. O lea ua maua le tali o le tatou fesili. Ia, muamua Kitiona, ia lea foi ua ou vaai atu lea foi, lea foi ua ou vaai atu ua agai mai ia le aufaisupo po o le aufaatausupo mai le moli o le ava. Talofa le moli o le ava. Haleluia ma le combination soap. A faatalofa atu i lau susuga a le failautusi a le Alofa Tunoa. Haleluia. Ia malo le soifua. Ia avea foi lenei ituaso e faatalofa atu ai foi. Haleluia. Faatalofa atu foi i le aumalaga a le Alofa Tunoa o lo o agai atu i Tutuila Amerika Samoa i le afiafi nei le tā o le 4 e faapea alu ese atu ai le vaa. Haleluia! O le le vaa le agai i Tutuila, ia viia le Alii o lo o tietie atu ai le ia susuga i le toeaina. Haleluia! Ma faifeau le gata i le o autalavou eseese i Savaii ma Upolu o lo o agai atu le motu i Sasae mo la latou polokalame faapitoa. Haleluia! O agai mai le afato soup, ia ma le sagosago soup, beef soup, lamb soup, ia filifili oe po fea le supo, potato soup, ia ona ave manaia ua taugofie le taimi o le taugofie foi i le Aso Tofi nei leaga lea agai atu i sauniga le po a nei, ia faatau ai, oka mai celery soup, oka le aulelei. Praise God. Ia ua tali le tatou fesili a na muamua ia ia se toeaina o Kitiona ona fai ma faamasino ae mulimuli atu le tama o Samasoni. Haleluia, agalelei le Atua i le agai atu o le aumalaga i Tutuila, Amerika Samoa, faamanuia i polokalame le autalavou, maua se vaaiga matagofie ia i totonu o lo tatou aiga. Haleluia i Puapua Amerika Samoa, avatu ai foi malofaaga o lo tatou polokalame atu i Niu Sila nei i le susuga i le Haleluia le faiaoga ia Dr. Bishop Elia Tavai, ia agalelei atu le Atua i le faatasiga. Haleluia, o sauni atu i ai mo le aso a taeao, aso Toonai ma le aso Sa. Viia le Alii, o le isi a tatou fesili. O le isi a tatou fesili. O ai le tagata? O ai le isi igoa o Iosefa, le atalii o Iakopo? O ai le isi igoa o Iosefa, le atalii o Iakopo? O ai le isi igoa o Iosefa le atalii o Iakopo? Ia, lea ua maua mai le tatou tali. Taugofie tatou supo i le la ua pau mai sa 15 tālā, a lea ua pau mai i le i le 8 tālā 50, 8 tālā 50. Aleluia. Lea ua tali mai le agelu tau o Sapena Paenea. Viia le Alii. Faafetai, faafetai mo le mo le Haleluia, viia le Atua mo le polokalame. Faafetai Ana Togia, viia le Alii. Ia, viia le Atua. Anthony Tanuvasa, Sapena Paenea, Gemma Sapena Paenea, Faali Mealilo, Ana Togia Sapena Paenea, Susana Fetalaiga, teine o le Wallaby, ma le Kangaroo, ma le manu sawasawa o le Bronco, Sapena Paenea. Ia, faafetai, faafetai mo le faaga i lau susuga a le, a le failautusi po o lau susuga a le toeaina o, News, o Amerika. I ai foi le agalelei o le Atua tatou maua ia se Haleluia vaiaso matagofie. Haleluia. Tatou te mafaufau atili ai pea i lona finagalo, tatou te ui mai puapuaga ma faigata. Haleluia. Na ia sailia mai luga o le satauro. Viia le Alii, faafetai mo alofaaga. Ana togia le usa o tatou tali, Sapena Paenea, Susana Sapena Paenea. Haleluia. Haleluia. Ua tali le tatou fesili o Sapena Paenea. Praise God. Ia, o le isi tatou fesili ua agai atu. Haleluia. O fea o miti nei a Iosefa? O fea o miti e lua a Iosefa na faaali mai ai le toe afio faalua mai o Iesu Keriso? O fea o miti e lua a Iosefa na faaali mai ai le toe foi faalua mai o le toe afio faalua mai na o Iesu Keriso? Miti muamua o Fusi Saito ua ifo mai iā Iosefa. O le isi miti, haleluia, o le lā ma le masina ma 11 fetu ua mai mai ma ifo mai iā te ia. Haleluia, o fea o miti nei e lua e faaali mai ai le toe foi o lona ano moni o le toe foi faalua mai o Iesu Keriso. Aleluia. Lua miti na whai e Iosefa, a fea o miti ia e lua e aunga tonu i le toe afio faalua mai o Iesu Keriso. Tali mai ia ia le angelu tau, lā ma le masina. Tema, lā ma le masina. Susana, lā ma le masina. Yo! Hi! Le alii o le faifeau o Sive Vaiga o le Ekalesia a le New Testament i totonu o Lotosoa i Saleimoa. Tema la ma le masina. Haleluia. Josephine Miti lona lua. Haleluia. A le teine mai Brisbane, lagolago atu i le lā ma le masina. Ia le tinititi tatalo lea mai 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 Wanganui o le lā ma le masina. Ia, viia le Alii. O le afio faalua mai o Iesu Keriso na miti ai tagata. Hallelujah, praise God. I lana miti e uiga i le lā ma le masina. O le taimi tonu lava lea o le miti lea, lea na faaali ina ua foi atu le toeaina o Iakopo ma ona toalua e le gata i lea o lana fanau atoa. Hallelujah. E o atu lona uiga au fa mai ua faaali Iosefa i ona uso e faapena ona faaali mai Keriso i lona aiga i o le afio faalua mai na o Iesu o le faaali lea o Iosefa i ona uso. O au o Iosefa lo outou uso, na matuā tagi ona uso, na matuā tagi lona aiga ina ua maua le tala o lo o ola pea Iosefa. Aleluia. A o lo o ola pea Iosefa, o le ata lena o le toatele o i latou o e sa a faitala ma fai upu, haleluia, ma faifai faiga iā Iesu, lea ua toe ua toe tu Iesu, o le afio mai Iesu, ua latou tepa mai Iesu, tou te vaavaai i le lagi, haleluia, tou te vaai faailoga o le atalii o le tagata ua afio mai lona mamalu. E tangi auē tagata uma aemaise le nuu o Iutaia na o latou upu leaga iā Iesu. Faamanuia le Atua iā te oe. Haleluia, a o tatou alo atu foi. Haleluia, mo lenei afiafi. O le a se vaaiga muamua o le e tatau na vaaia ai le afiafi lenei. Haleluia, haleluia. O le a sautala, o le a se feau na aumai e Iesu, na aumai le feagaiga fou lea e tupu i le afiafi nei o le Aso Tofi. Le a se mea, haleluia, na muamua faia e Iesu i le afiafi lenei. Haleluia, po o le aso lenei, po o se taimi o lenei aso seia oo atu i le afiafi. O le a se mea o faamanatu atu ia te oe na faia e Iesu ma le ausoo. Haleluia, e faatino ai le aso lenei, o le aso. Ia, a o tapena ai Iesu e agai atu i ona puapuaga. O le Aso Tofi lenei, e i ai mea taua na tupu. O e tau manatua se mea na tupu i le aso lenei. O le a le gaoioiga a le ausoo ma Iesu sa faia ai. A o tapena atu i le pō ana nei, o le pō na faalataina ai e Iuta Iesu. Praise God. Ia, o le vaveao lea o le Aso Faraile ta, lea na faalata ai. Viia le Alii. Lea ua tali mai ia Mike o le Paseka. O le Paseka. Mai German toatuli ma tatalo i lona tamā. Faafetai. Malo faupaa o le Paseka. Mulumuluina o vae o ona soo. Sa o le Paseka lea na aumai e agelu tau. Sa o foi le toatuli ma tatalo lea na aumai e Tema. Sa o le Paseka lea aumai e Paa. Mulumuluina o vae o le ausoo, ova atu ma le sao. Viia le Alii, faamatala i le ausoo mea o le a tutupu ia te ia. Faafetai mai Josephine Tausama Tausamiga o le Paseka mai a Sister Hunt. Aleluia, Maria Crichton, mulumulu e Iesu vae ona soo, ua ova atu, ua ova atu ma le sao. Ana togia ifo ma tootuli ma tatalo i lona tamā le Atua. Faafetai. Ona nei foi e agai atu ai Iesu i le mauga o Getsemane. Ooh, praise God, faafetai. Ia, mai le faletua mai Brisbane tausamaaga. Haleluia, o le Paseka mulimuli ma ona soo o le faletua mai Brisbane. Tema, ua tago i le areto ma faafetai ona tofitofi ai lea, faafetai, ova atu ma le sao, ova atu ma le matagofie. Haleluia, popoto le vasega, viia le Alii, ai ma inu. Ia, faamalulu atu, o le pai lea, ia, o le pai penu, ia, ma le pai fala, ioe. Haleluia. Ia, na o le pau lava ia o mea na maua mai lea fai ai le, ia, le ai ma inu, ia, ia atoa foi ma le, ma le, ma le kokoesi, mea sa tauaao i ai le susuga i le, o lana faatoaga, faatoaga a le agelu tau, ia lea ua fai ai. Haleluia! Ua tago Iesu mai ia Tema, tago Iesu i le areto ma faafetai ona tofitofi ai lea. Faafetai, lou tino lenei. Ia, viia le Alii, faafetaia le Alii i lana faaolataga ma mea uma na ia saunia ina ia tatou savavali o le mulumuluga na fai i le aso lenei. Haleluia, o le mulumuluga na faia i le aso lenei. Viia le Alii e tapena atu ai. Aleluia. Pau se vaega lele i maua mai, o le vaega lena o ai tagata e tapena le fale, tapena le afiafi aupito luga o le aso lenei le taeao. Ia, ou te iloa lea ua foi mai le aualii ia ona anei le afiafi e faia ai le aiga o le Paseka, o le toe Paseka o le aso a lenei. Hallelujah. Praise God. Viia le Alii. Mea uma ia ua agai mai, ia mulumulu e Iesu vae ona soo faapea atu, ia outou faia lenei mea o le mulumuluga. Manaoga lea o le feau a le Atua, toe auina atu ma auina atu pea tatou mulumulu aufoe e tusa o le uiga o le fetalaiga a Iesu ma le faatinoga na ia faia i le tele ma le maoae ma le mamao lona finagalo. Ia tatou maua le agaga o le femulumuluai. Aua ne i maua e se tagata se faafia poto, po se faafia iloa, po se faafia sili, a ia o tatou mulumulu aufoe o lona finagalo alofa le tasi i le tasi. Love each other. Hallelujah. Tatou fealofani ina ia viia lona suafa. Haleluia. O mea tatou te faia le femulumuluai, ua fai e le ulu o le aiga, ua fai e le matai o le aiga i ana auauna, o le ata lea. Haleluia. Fai oe le matua, fai au le tagata matua, fai oe le faifeau ma faataitaiga i le fanau, faataitaiga i le ekalesia. Haleluia. Aua ne i faapea ua i ai tulaga ua ia te i tatou, ona tatou tutū ai lea pe foliga mai tatou te le toe oo i lea mea o le mulumulu. Lo'u aiga e amata mai iā Iesu, o ia na ia faia le polokalame uiga i le mulumuluga. O lona finagalo lea, ia fai oe fai au. Haleluia. Praise God. Viia le Alii. Haleluia. Ia le tatou faipese o lo o agai mai, le susuga i le faifeau o le, haleluia, o le New Testament, haleluia, Church, le susuga ia Sive e Vaiga i totonu o Lotosoa, le afioaga o Lotosoa i Saleimoa. Ia ia faamanuia atu le Atua i lau susuga, manuia foi le alo atu o lau susuga ma le faletua ma le ekalesia. Haleluia, i polokalame faatino o le tatou i ai i le aso. Viia le Alii i aso o le maliu toe tu o lo tatou Alii. Viia le Alii. Haleluia. Praise God. Oh, glory. O ai le igoa o le vaitafe lea i luga ia, e i luga ia mauga o Olive, ae tu mai Ierusalema i le itu lea, ae tafe i tonu i le vai, fai mai na savali ai Tavita i ona puapuaga. La le mataupu e 15 o le tusi a 2 Samuelu mataupu e 25 o le fuaiupu e 23. Ae fai mai na ma savali ai foi Iesu. Haleluia. Praise God. Ma ona soo i taimi o fita ma faigata, ua lata mai le toe taimi o le Alii. Savali ai ma lona loto. Haleluia. Tuuina atu i le Atua. Praise God, ia faia le mea finagalo i ai le Atua. O ai le igoa o le vaitafe lea? Haleluia. Mataupu e 18 o le tusi a Ioane, a o lona fuaiupu muamua, ia na e faamatalatala mai ai le vaitafe. Io! Haleluia, tasi lea vaaiga na vaai ai le afiafi ina ua uma atu le talisuaga. Uma na faasoa, haleluia, le areto. Ia lea ua tali mai Tema. Haleluia, o Ketarono. O le alia o Ketarono. Haleluia. Haleluia. Le siufoga malie o le faifeau o le New Testament ma le pese ua ou iloa ma ou mautinoa o le toto lava o Iesu Keriso. Oka, oka tai fai mea lelei pese. Anatogia alia o Ketarono, malo foupaa Ketarono, Anthony Tanuvasa, alia o Ketarono. Haleluia. Anthony Tanuvasa Ketarono, Susana Ketarono, Mareta Crichton Ketarono, taimi o puapuaga ma taimi o faigata. Taimi o le luluti mai o le agi mai o savili ma matagi agivale. Haleluia. Ae a ala e savali i totonu o le vai o Ketarono. Ua maua le tali o le tatou fesili o Ketarono. Viia le Alii. Aleluia, o le alia lea na savali ai i Tavita i taimi, Haleluia, o ona puapuaga a o lamalama lona atalii pe fouvale lona atalii, ma alu ese ai Tavita mai Ierusalema. Lele ua tulai, lele ua tulai Iesu ma savali i le ala e tasi. Haleluia, lea na faailoa mai e Tavita i le ata iā Tavita, a lea ua faailoa mai i le faataunuuina, lele ua savali mai ai lo ua le vai lena o loo i ou tua atu. Lea, lea. Haleluia. Ioe, puapuaga ma faigata. Haleluia, e foliga mai o loo tafe le vai o le ata o le Agaga Paia e faamanatu pea, e faamalosi pea. Haleluia, e momoli mai mafaufauga lelei, e momoli mai le olataga, tatou te tilotilo pea ia Keriso ma ana faamanuiaga. Faafetai, tali tatou fesili, o le alia o Ketarono, o le toto lava o Iesu. Pese mai ai le auauna a le Atua, praise God. Ua mamā ai au agasala. Ia, o le avatu si fuaitau laitiiti lea e faamatagofie ai le tatou vaavaai faatasi. Aleluia! I le feau a le Atua i le faaiuga, lou aiga, o le pō nei o le mea taua o le Last Supper, e le toe i ai. O le, o le faataunuuina lea o le mea na aumai mai Aikupito, na faailoa mai Aikupito e, i le, i le aso 10, tau mai i le aso 14 tapena ai le mamoe. Aleluia, e fasia ai le malo mamoe i le afiafi o le aso lea. Aleluia, o le aiga lea a le nuu. Lea ua taunuu mai i, lea ua, fa, lea ua sauni e fasia le mamoe a le Atua. Le mamoe e leai se pona, e leai se ila, e leai se maanuminumi. Tapena i ai lou aiga ma e tapena fiafia ma ou tapena fiafia. O le mea lea taua o le Paseka, fai mai Iesu o le Paseka, fai mai Paulo, Haleluia, o au foi na ou maua mai le Alii le mea na ou tuuina atu ia te outou, o le ata o le Paseka. Le Paseka sa masani ai lea na tuli ai i fafo e Iesu tagata i le malumalu, ua lau mai mea ua fai ma, ma mea e faatau ai, fai ai faatauga a tagata i totonu o le falesa. Faapena foi falesa i le vaitau nei, ua fai ai faatauga ia mea ma ia mea ma ia mea. Haleluia. Ua oo lava i bingo alii ua fai fale o faifeau alii. Aua ne i e faia ni faafetauaiga i totonu o le Haleluia i lou loto ma le malumalu o le Atua, o le malumalu o le Atua. Aua ne i e faia ni faafetauaiga. Le Paseka, tago ai Iesu, ia o lou tino lenei. Haleluia. O lou tino lenei mo tagata uma for everyone, e le suesuea outou e se tagata. E le suesuea oe e se faifeau. E le suesuea oe e se apostolo. Pe suesue tauna e inu, ua ova lou inu pia. Whoever come in the house of God. O ai i latou uma e omai i le fale o le Atua ma le loto faamaualalo ma le loto Salamo, le tino o lea o Keriso e talia e pei ona tatou i ai lenei afiafi. Faasoa e Iesu. O le faataunuuina lea o le Paseka e laulau meaai ai ka a oo ina fai le Paseka lea, e fai ai lauga meaai a le nuu lea. Fai mai Paulo ia Korinito, Korinito, ua leai ni tou fale tou te nonofo ai ma tou aai lelei ai. Ua avea tou faiga aai ma mea ua tou omai ai. Lau mai lea mea, lau mai lea mea, pei ua faaliali mai ai tou mea lelei. Ae faafefea nai tagata e leai ni mea, lima vaivai. Vaavaai atu ma tafe o latou faaua i tou mea na e fai. A o le Paseka lea ua ou umia e Iesu, o lou tino lenei. Mavae le areto, haleluia, ua tofitofi. Praise God. O le a le mea ua e ta, ua e tagolima i ai, ua e pai i ai, haleluia. Faafetai le faafetai Tama, o le areto, o lou tino. Haleluia. Matou faia lenei mea faamanatuga pe matou te ai taimi o matou meaai, o a taimi matou te aai ai, matou te iloa o oe o le areto ola na alu ifo mai le lagi. Faamamā meaai matou aai ai. Faapaia meaai matou te ai ai. Haleluia. O le tino o Iesu Keriso. Haleluia. Ua tofitofi faafetai atu i le Atua. O le toe Paseka lea o sauni e ulufale. Faataunuu le taulaga e tasi ae afe. Ua saunia mo oe e le uso o le oe le tuafine mo au. Vaai. Ia, a o i ai sau fasi meaai faafetai i le Atua ma. Haleluia. Aleluia. O lau, o le toto. O lou toto na maligi mai. O lou toto. Ia outou manatua ia fai nei mea ma faamanatuga aso uma tou te aai ma outou feinu ai. Tou te faamanatu atu, tou te faailoa atu i le lalolagi lou maliu toetu. Tatou i ai i lenei tausaga 2026. 2000 tausaga ua mae seia oo mai i lenei ituaso, o lo o tumau le manumalo lea sauniga, o lo o faamanatuina pea e le au kerisiano faatuatua. Foia i le Atua le viiga. Faafetai Tama, faafetai i le ipu, faafetai i le toto o Keriso. Paapaia meaai matou ai, faapaia vaiinu matou feinu ai. Ia lau faaolataga mo i matou. Ia foi ia te oe le viiga, foi ia te oe le faamanu o matou loto. Faafetai lou aiga mo lenei afiafi. Faafetai mo lenei ituaso. Ia faamanuia le Atua. Lau polokalame ai mai. Haleluia, o taalo atu mo le faamanatuina le maliu toe tuu o Iesu. Ia faamanuia, faamanuia, faamanuia le Alii ia te oe. O le toe Paseka lenei a Iesu, me ou te le toe inu ai le sua o le vine lea. Seia ou inumia le uaina fou o le Malo o le Atua faatasi ma outou. Speaking of the pouring of Holy Spirit to us. Talia le tino ma le toto o Iesu. A o se na te le talia, e le i ai se ola e ia te ia. E leai se ola e faavavau ia te ia. A o se na te le talia le tino ma le toto o Iesu Keriso, e le o ia te ia le ola e faavavau. Faamanuia le Atua le savaliga a le aiga o le Faatuatua lenei afiafi. Uli ma sao lou sa i le faamanatuina, haleluia, o le Eseta, po o le maliu toetu o Iesu. O ia o le tupu, o ia o le faaola, o ia o lou manumalo, o ia o lou malamalama. Tama faamanuia le aiga o le ai mainu i lenei ituaso. Manava atu i au faamanuiaga, pai atu i se pai fou. Faamanuia le atafa ma le itu o le kelope o agai mai ai nai o matou aiga, aemaise, haleluia, totonu o le ofisa nei, ma ofisa o faasalalaua, haleluia, ma valaau ma folafola lau talalelei. Faamanuia, haleluia, i ofisa taitasi, haleluia, po fale walesi taitoatasi o alagaina ai lou manumalo. Matou tuuina atu lenei afiafi le faigamalaga a le alofa tunoa agai atu i Upolu mo Tutuila. Tama i le faatuatua ou te tu ai, haleluia, i lau fanua o Niu Sila ma Aotearoa ma siitia atu i luma o lau afio le faigamalaga au auauna faifeau. E le gata i lea o autalavou mo le faamoemoe o autalavou puapua Amerika Samoa. Faamanuia le susuga i le Taitai ia Bishop Atimalatavai Elia, haleluia, a o faamuli mai ma tui mai mulipapaga a o folau atu Ekalesia. I ai lau faamanuia. Talavou o tapena e perform. Talavou o tapena. Haleluia. Faaevangelia. Haleluia Amerika Samoa. Ia i ai le agalelei o lau afio. Sausau le ala i le mana o lou toto. Le pō ana nei e faimalaga i luga o le vasa o lau fetalaiga e faalogo i ai mea uma. O lau fetalaiga e malu ai le vasa. O lau fetalaiga e tulolo ai savili malolosi matagi tō faatausa. Tatalo i lau faamalologa mo fanau talavou ma le aufaigaluega galue ma le pasese ma i latou uma o folau i luga o le vaa. Ae le gata i lea o e o folau i luga o vaalele. Matou tatalo i lau faamalologa Ieova Rafa oe. Ou faalavalava e ala i lou toto paia sausauina ai le ala mo le faigamalaga. Matou valaau foi mo polokalame faataatia i Aotearoa nei ma so o se tafa, Australia, Niu Sila, Haleluia, Amerika, Samoa, Hawaii, Amerika, mo fea lava le mea o tapuai ai i le igoa o Samoa. Faatuatua ia te oe. Faamanuia o ai foi se tasi o nofo i le malaga a le maliu ma le oti. Se faatuatua ia te oe. E ui ina oti e ola. Haleluia. Matou tatalo ia i ai le faamafanafanaga, ia i ai le faamaisega. O ai e o mama'i i tonu o aiga. Faamalolo i le suafa o Iesu Keriso. Tuuina atu le polokalame a lau fanau mo le afiafi a nanei, auā le matou vaai atu le toe Paseka a oe lo matou Alii, ma lau malaga i luga o le vai o Ketarono. Haleluia. Haleluia. Na momoli mai ai ia faigata ma ou puapuaga le faaolataga ua matou ola ai. Faamanuia Samoa lou atunuu. Faamanuia le Palemia ma le Faigamalo. Faamanuia le Alii e faiga upu fai. Vaega atoa o loo i ai le Alii e le tautuaina o le Malo o Samoa. Ia i ai lou agalelei. Faamanuia Niu Sila le laueleele o Niu Sila ma Aotearoa nei. Faamanuia le Palemia. Faamanuia Samoa uma ma le laueleele ua manuia ai Samoa o e o nonomanu i lenei aai. I ai lau faamanuiaga. I ai lau faamanuiaga. Haleluia. Toa mai le Alii e lolou mai lou lagi i luga o lenei laufanua o Niu Sila ma faamanuia le alu o lau talalelei ina ia i ai lou manuia. Faafetai Tama i lenei afi polokalame e ai mai i luga. Ia foi le viiga ia te oe. Faamanuia aiga o Itupega Tafailagi ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Manuia lou alo atu mo le toe Paseka i le pō ana nei. Viia Iesu, faafetai lou toto. E sili o le toa na te.